lang, kanina tatlo eh. Kanina, tatlo to. Daming ganito rito. Dudong! Ang dami to, Dudong! Oh. Yan, huli namin, no? Takko. Sari-sari, ang laki yung isa. Uy, yung akin. Yung akin, hindi na. Hindi na yung akin. Meron na yan. Meron na to. Oh, ayan, si Manuel naman, no? Uy! Ayun, no? Oh, ang laki ng inaahon niya. Oh, baloktot na baloktot yung radya, Dudong! Baloktot na baloktot yung radya, Dudong! Oh! Nako, pating yata, pating! Dudong, pating! Nako, pating nga, oh, yan, oh. Oh, hindi, pare-parehas lang. Oh, pumapalag-palag pa, Dudong, oh. Yun naman, sorry. Oh. Sorry. Oh, yan, si Dudong na, si Tonyo naman! Nako, Tonyo! Oh, puta na, bugaong nahuli Tonyo! Oh, yun ang huli niya, oh. Bugaong! Bugaong huli niya, Dudong! Bugaong! Mia, Jisan! Dudong! Oh, puro bugaong ng Dudong, oh. Oh. Oh, pumapalag-palag pa, Dudong. Maliit yung taga. Kapalit lang mga taga. Yan yung malaki. Oh, yan naman na to. Mahaba na to. Saan niya ano yan?